Mira qué escena. Un perro no dejaba de ladrarle con insistencia a un gato, mientras éste lo observaba con cara de susto. Pero en realidad, el gato no estaba asustado por el perro, sino porque su dueño aún no le había puesto la correa. Sin ella, se sentía indefenso, como si le faltara su escudo. Pero apenas su dueño le coloca la correa, el cambio fue instantáneo. El gato sacó valor de la nada y se lanzó directo hacia el perro con total seguridad, mientras el can, sorprendido, retrocedía asustado. Definitivamente, este gato es todo un dramático. Pasa de víctima a héroe con solo tener la correa puesta, como si fuera su capa de superhéroe.